Norok tini o story khanai di khorok ni kobai hamjama o jeba khoroksa yakar kalangkai je yakar jane borok tamo ung. Abo khanai paima olo ni bokau kaisa simino kok ongkhornai au a kosto abo kebo bujia hnai. Abon bagi norok video no pulan simi la jora kahamge naye kahamge bujina di o takuni kobai kotoma je bini langmao ungmani gothokmani kokno. Pulia segang sauna cela Kolkata biet pori tomo jora apur khoroksa buri Facebook ti chat text khai khoroksa tai khoroksa no chajaklai tongkha. Abuni 2 din olo borok number nawi WhatsApp text rok khaikya teruk borok khorok ni bokhawo kobai hamjama bangi phaikya. Abu tike borok bisas eba potubahno khailakya abun olo buri bini chalana hamjama bagai daily phongti porsari call khayo tangi hinmale bini chalano alka buri bai keba bade kok sawi tong hnai daily call khaye phone line tonibo tangi hinba buri bini chalano hamjama bagai kamana kirichago te chalabo bini burino kobai bokhabai hamjama bagai bini burini khorang phongti porsari thona sekang burini khorang khane asak thoimuktir thangya baka kasangya abun bagi bobo bini burino thona sekang thoma basake abutike call khai khorang khanao bor khoroksa te khoroksa no a jora chalaba hanyo bini burino bokhabai lobai papa hinai ringo te buri bahanyo bini chalano bokhabai lobai papa hinai ringo sana thangga hinke o jaga bor khoroksa te khoroksa no lobai bokhabai papa hinai ringlayo abuni olo chalate buri borok logi baksa tongai kebama imang sanamka semaibo tangkha jeng jesa mungsa kaham eba hamya engaibo logi baksa tongnai kebama kogrilakya abuno karibo tabu buskangni salo durga puja phaitongo aro kane logi baksa kai beranya hne kogrok relakya tangi hinkai abo norbo bujinadi kane logi baksa hamjama jaga abo kahai kok jotoriwo eba semairok nariklayo aboni onek sal ulo salja a chalani asake jora hamya phakya kaisa kok khanaka bini burino alka chalabai hamjak tongo hinai khanaka eba saimanka abagai burino call khaima ulo apro call waiting manka buri call receive khaya chalani bokhawo teba wan suma phakya dokho nangjago asak kobai hamjamani adai angna nangsi hinai abun ulo chala bini burino kaham hamya call khaye bojirina nakya asak nang angbai kogrimani samaitamani kahamte hamya jora loki baksa tongna hinai a korok tamo angka papa kisapano nang ani hamjamano bojeda angnono busuk hamjak nang tamo ani kok bujia papa hinai chala saka tangi hinba bo bini burino papa hinai lobai ringo chalani a kokno khanai buri chawo sorry papa ani saya tongkai nakardi jorabai baksa boroni baka salajago hinai buri chaka atike sajamani olapano chala baka yokjakmani bai mokol mukti narigma ya engei bini burino kabui chawo tamani sorry santong atitya sari please papa a jora chala chawo angnono tama hamya khakya ani tama chaya tong sai kalangdi atike ani bekano sebai nang tama manai please ani papa kipildi angnono hamjago je nang sawo atike tongne hinai chala sawina shuka haipono buri a korok wan sugya bini chalano breakup khairika eba yakari rikha apro chala mokole mukti kari khorang kalite tei saka papa nang ani hamjama tini bujia salja bujiwana ang busungnono hamjak nang ano tini atike yakariwo haipono angnono kuno dino jolimaya angnono kobai hamjago jepurpano nang problem engai kosto engai tongkai ano mutu khadi ang jepurpano nini kahamte hamini logi tongnai papa atike chala bini burino kok kesarkha tangai hinkai chala bini burino marke hamjago je agi semai tanglaima kogrelaimani abono wansukai chala a kok sakai bini burino breakup engai paima olo buri se chalano pogi manpano chala tabu phano pogi manjakya dele phongni thoma basakai eba horo thona sekang bini burini message eba call da phaino hanai phone yakoti logitonu haipono asake nasingmani olapano buri a chalano kuno khaya apro chala bokano narigma ya engai wase wosho bini burino call khainayo haipono daily no bini burino call waiting manka call receive khaino hanai nasingi tongkhake haipono call receive khaya aborong no wansuge a chalate bo bokhawo doko nangjake bokharok tam kai engai a kosto te mokole mukti kalaima rongno kebono phonugya sak sachung dele hojage kapna nangkha haipono dol rok norok wansupono mano breakup engmani ba tangi asa kapna nangkha bo simita borok hinai atiya abo hinke bokhani hamjama borok hinmani no tesa alada engo
dol rok abo norok bahino bujinadi. Tei abono sanai achala tabuk bo bini papa bini burina hamjagui tongo tei hamjak thanai hinui kok kwcharkha. Jodi nung tini akongno khanai tongkhai nini papa nono tabuk bo hamjagui wansugui tongo botamo chaya khaima tongui nung bono tini khibi kalangkha asuk norok kani logi baksa kok rwlaima rokno bahaki pogui lama kwcharo kalang thangkha nini papa nono tei pogi hinui achala saka. Akongno sawi khanarekhai eba kok kwcharkha achala bini kami hingai khowai tei bini mung hingai bo asuk salia kaisa Bible ni mung simi sairikha HOLY holy hinui abono kokbor bai wansukna di HOLY holy ni meaning tamo hinkai norok kahamge saimanai bini mung tamo hinui. Video ni last abono sanai pulia cheng kani logi baksa hamjama jora apro kwbama kok relayo thayajak tongnai kahamte hamya jora nungbai tongnai chini kwcharo bui phaipano ang nini no tongnai abo dikhe chikon kok sai bwkharui bujilai hamjago haipano asuk samun olapano hakjal eba breakup ungna jora hinkai a kok rok kisapano wansugya biang kamaithang saimaya khorokni hamjamao khoroksa se alkachala eba buriman ka hinui pogiman pono je kubui pulia bwkhabai hamjanai le pogimaya haino tongtui chatui bono mangse wansukjagui tongo abagui baksa hamjamao kwbangma je kagui kalangjanai belai dukhu tei kosto ongui abo je sago kalainai bose aborok bujiu asungno sanai puliani bwkhabai hamjama borokno pognani belai khe kosto no nango.